Muraho neza nshuti bakunzi bavandimwe, mbahaye ikaze. Ladies and gentlemen, you are welcome here. If you are new, subscribe. It's free for you, but it helps us so much. If you have already subscribed, thank you so much for doing that. Mbahaye ikaze. Niba muri bashya aha ngaha ndabasabye gukora subscribe. Ni ubuntu kuri mwe, ariko twe biradufasha cyane. Niba wararangije gukora subscribe kandi nguteye iteka, Imana iguha umugisha, warakoze. Reka tuze rero twiga Icyongereza. Skin, uruhu. Blood, amaraso. Stomach, inda, igifu. Shoulder, urutugu. Shoulders, intugu. Stomach, igifu. Chair, intebe. Table, ameza. Key, urufunguzo. Book, igitabo. Pen, ikaramu. Pencil, ikaramu y'igiti. Paper, urupapuro. Thank you so much. Let's go ahead. Chair, intebe. Table, ameza. Book, igitabo. Key, urufunguzo. Notebook, ikayi. Bag, igikapu cyangwa isakoshi. Computer, mudasobwa. Phone, telefone. Mobile phone, telefone igendanwa. Radio, radio. Television, televiziyo. Dukomeje kubafasha kumva ururimi rw'Icyongereza mu Kinyarwanda. Ururimi rw'Ikinyarwanda n'Icyongereza tukabyegeranya kugira ngo ubashe kwihugura no gusobanukirwa amwe mu magambo, vocabularies y'umwimerere, ukamenya ibintu, ukamenya inshinga, ukamenya ahantu mu Cyongereza. Kora subscribe dugumye kubana. The sun, izuba. The moon, ukwezi. A star, icyogajuru cyangwa inyenyeri. The sky, a sick, ikirere. A cloud, igicu. A rain, imvura. A rain, imvura. A cloud, igicu. A sky, ikirere. The sun, izuba. A wind, umuyaga. A fire, umuriro. A water, amazi. The earth, isi. A tree, igiti. A leaf, ikibabi. A leaf ni ikibabi. Tree ni igiti. Earth, isi. Earth. The water, amazi. Fire, umuriro. A wind ni umuyaga. A flower, ururabyo. A grace, icyatsi. A fruit, imbuto. Fruit, imbuto. Fruit, urubuto. An apple, pome. Banana, umuneke. An orange, ironji. Banana, umuneke. An apple, pome. A fruit, indabyo. A fruit, imbuto. A mango, umwembe. An avocado, avoka. A dog, imbwa. A cat, injangwe. A cow, inka. A goat, ihene. Mwibuke gukanda subscribe kugira ngo video ikurikiye itazabacika, aho tuzaba nanone turi kuvuga ku magambo agaragaza ahantu n'ibintu, yerekana aho ibintu biherereye n'aho abantu baherereye cyangwa se baturutse. Ndi Teacher Faustin. A sheep, intama. A horse, ifarashi. A chicken, inkoko cyangwa se umushwi. A duck, imbata. A fish, ifi. A bird, inyoni. A bird, inyoni cyangwa se igisiga. A fish, ifi. A duck, imbata. A chicken, inkoko. A horse, ifarashi. A sheep, intama. A road, umuhanda. A car, imodoka. A bus, bisi. A train, gari ya moshi. A train. A plane, indege. Plane, indege. Aeroplane, indege. A ship, amato cyangwa se ubwato bunini. A ship, ubwato.
hari ahantu waba ufite ikibazo cyangwa ukeneye ubundi bufasha, watwandikira muri komenti ukatubwira icyo tugomba kunoza cyangwa se uburyo tugomba kukwitaho ku bw'umwihariko. A boat, ubwato buto. A bicycle, igare. A motorbike, motorcycle, imoto. A bridge, ikiraro. A food, ibiryo. A rice, umuceri. Rice ni umuceri, a food ni ibiryo. A bean, ibishyimbo. Meat, inyama. A fish, ifi. A milk, amata. A bread, umugati. An egg, igi. Eggs, amagi. Eggs, amagi. Egg, igi. Bibutse muri kumwe na Teacher Faustin, mukore subscribe, mukande like, mwagasharinga kakagera no ku bavandimwe banyu, tukagerageza kwaguka kugira ngo tugumye tubakorere video zisumbuyeho. A salt, umunyu. A sugar, isukari. A time, igihe. A day, umunsi. A morning, mu gitondo. A night, umugoroba, ijoro. An evening, umugoroba. A night, ishobora kuba umugoroba cyangwa se ukaba ijoro, nta kibazo. Eya, umwaka. Eya, umwaka. Hari n'abasoma iya, umwaka. A minute, umunota. A minute, umunota. An hour, isaha. Hour, isaha. An hour, isaha. Eya, umwaka. A minute, umunota. Thank you for watching this video. Murakoze cyane kudukurikira, turabashimiye, twizere ko mwaryohewe, mukande subscribe kugira ngo indi video izabakurikire muzayirebe ntizabacike. Ndi Teacher Faustin, iyi ni Education Family TV. Bye bye, murabeho kandi Imana ibarinde.